uYesu angulambile akona mntu amnika amanzi weqwaka uYesu bazalwane weqwaka ngexesha thathwa uthi uPaul kulaa verse esifunda engqondweni yakhe yayinye into ayibaleka kuyo yayiluvuyo anivanga le ndawo kabasithandekayo xa umntana esathi ugrade 12 wonke umntu ujonge uvuyo lange-28 kaDisemba xa kuphuma amaphepha esithi nantakabalu pasile haleluya wonke umntu obhalayo imviwo ujonge into yokuba ngenye imini uzawuvuya yolona liyiculo lenye indawo lisithi ekupheleni sakuvuya ibhayibhile ngenxa yovuyo walidela ihlazo ngentsimbi yeshumi ebusuku bazikhupha iimpahla zakhe wahambaze bazalwane loo mahodi avusa izindlu ezikufutshane ejerusalem waphuma abafazi nabantwana bambona uyesu ehambaze bazalwane kwangekho nendlela yokufihla i-private parts wahamba erhubwa uthixo ngabantu abangamfuniyo kodwa ayenza yonke laa nto ngenxa yovuyo esazi into yobana kukho amanqakwana azawusindiswa ngenye imini kukho amabhela azawusindiswa ngenye imini kukho atshangisa abazawusindiswa ngenye imini bazalwane kukho amahulekazi azawusindiswa ngenye imini kukho amahulekazi azawusindiswa bazalwane kukho amahulekazi nalanda ngisangemizimba emfuleni azawusindiswa ngenye imini awusindiswa ngenye imini walidela ihlazo ngenxa yovuyo olwabekwe ngaphambi kwayo odela ihlazo ngexesha ezawuqalisa uzawuya etyaleni bazalwane that is day 1 in the heart of the earth sabasongela bethuna ibhayibhile wongena kwawuvuswa umbingelelo wayeseyisidla umhlala phansi uAnasi wayengumbingelelo omkhulu kodwa ngoku engengumbingelelo omkhulu sele sidla umhlala phansi esithi ipension sabasonke bethuna bakho lento kuthiwa yi-free millenary court ngoba uyaqonda uAnasi uba ibingathathwa le case yobika uCaiphas angabhatyaza uCaiphas mayiqalise kuye ngokunamava uvuso uAnasi babizwa bonke abantu amaSadusi babekwapha abaFarisi babekwapha babekwa uYesu wema abazalwane wabajonga yaxoxwa le case yaxoxwa le case uYesu akaphendula ngoba ibhayibhile uthi xa ithetha uSolomon ungaze usiphendule isidenge siyazibe sisidenge nawe owathi uYesu lamazwi wathi uthetha nikisi nothing weqwaka ithi ibhayibhile yam xa ithetha wabuza umbuzo wathi ubulanto uAnasi awuphenduli weqwaka uYesu wamjonga awuphenduli uyayazi uba ndinesitshixo sokubana ndikhusele ungayobethwa ngabantu wathula weqwaka uYesu kwakho ijoni elilapha ngasemva lambetha ngenqindi ezitafunweni wogxadazela bazalwane wema uThixo waphinde waphakama waphinde wabajonga unyana kaThixo weqwaka ekhothe bathe bangaphenduli uYesu bazalwane wabuza umbuzo undibethela ntoni na alabi nampendulo lelo bamthatha bamfaka apha kule kona ingapha wamonxoza uThixo ekuseni bazalwane wasuku lwangolwesihlanu wamonxozwa uThixo
bamthatha kwakhona bamkhupha abazalwane bathi bamkhupha bathi makavusa uCaiphas wavusa uCaiphas naye uCaiphas wamncina uYesu wasiphendula ezinye indawo uYesu kwakwindawo yathi anawuphendula lo wabuza umbuzo wogqibela umbuzo othi unguye na unyana kaThixo yazi bazalwane inkolo yethu ibixhomekeke kulaa mbuzo uba uYesu bengenawuphendula laa mbuzo wayezobe ucommithe a graver sin. Are you the Son of God? That was the question. If Christ did not answer that question, we're going to be in trouble as abantu abaphila ngo-2010. Phakathi kwezonduma, phakathi kwelo gazi elaliphuma ngeempumlo zakhe, wazama waxhathisa wawuphendula lo mbuzo. Wathi, ewe utsho. Ukusukela apha, kule ndawo endikuyo, ndinamaduma bazalwane. Ukusukela kule ndawo ndizambona unyana kaThixo sebuqaqawuleni bukaThixo. Amen. Ukusukela kule ndawo ndizandibona. Namhlanje ndingatyabhatha. This is your day, no Satan ngaphezulu. This is your day, but there is a day coming. Apho ndizabe ndinxikisiwe ndihonjisiwe sengasahambise. Ngenxa yovuyo bamthatha bazalwane amchitha uYesu bawugqiba umfaka etrongweni ngoba kwakusekuseni wahlala namabhantini nama-26 years engatyanga afika amabhantini ayabetha amabhantini aphinda amabhantini xa yaphuma ekuseni bazalwane nangasakwazi nohamba kakuhle isteps esazama kakuhle bazalwane ehamba ya my brother kule verse ndiyakuyo my brother chapter 53 iverse yesihlanu chapter 53 Isaiah chapter 53 iverse yesihlanu kanti yena uhlatywe ngenxa yezirhexo zethu watyunyuzwa ngenxa yezenzo zethu ezigwele ubetho lokuba sibe nonkolo thina lube luphezu kwakhe bazalwane waphuma uyabuya bambe umnye kuloo ndawo waphuma uYesu bazalwane xa yaphuma apha usuka ndiyandibaleke ngani because ngava yavakala nathuna uyaxoxa kwenkolo kwathiwa ke ungakaye kwi-civic court waya bazalwane esiya kwaPilato xa yafika kwaPilato waxoxa noPilato baxoxa kwaPilato bazalwane baxoxa kwaPilato yindawo axoxa kuyo uYesu leyo ngoba umayengcwele ekuseni bazalwane wabheka kumama uPilato wafika walibeka ibala wathi kukho umntu ozawuxhonywa uzuthetha nomyeni wakhe bazalwane umayengcwele wayintercepta unjani umayengcwele xa uzawuba nogawulayo kuzawubakho izinto ezakwenza ube nogawulayo uintercepte xa uzawubulawa bazalwane ngabantu ufika umayengcwele uintercepte ungenelele ngoba uThixo wasola ke ngenelela iBhayibhile yabithi ayiyenzi inkosi into yokuqala ingakhange ithini kanene bazalwane ihlakaza ucweyo lwayo baxoxa uYesu exoxa nalo mntu uzamgweba bazalwane waxoxa uYesu uthe xa exoxa wathi uPilato enqobeni yakho wathi kwakho indawo ethi yintoni inyaniso xa uYesu ezamchazela inyaniso wasuka wamfulathela ayimvana xa uYesu ezamchazela inyaniso wasuka wafulathela wajonga kwela cala xa ebuya uya kwaba bantu uthi akanatyala lo mntu saba sonke banga akanatyala lo mntu akanalityala